Oh, combien de marins, combien de capitaines, qui sont partis joyeux pour des courses lointaines, dans ce morne horizon se sont évanouis. Combien ont disparu, dur et triste fortune, dans une mer sans fond, par une nuit sans lune, sous l'aveugle océan à jamais enfoui. Combien de patrons morts avec leur équipage. L'ouragan de leur vie a pris toutes les pages, et d'un souffle il a tout dispersé sur les flots. Nul ne saura leur fin dans l'abîme plongé. Chaque vague en passant d'un butin s'est chargée. L'une a saisi les skiffs, l'autre les matelots. Nul ne sait votre sort, pauvre tête perdue. Vous roulez à travers les sombres étendues, heurtant de vos fronts morts des écueils inconnus. Oh! Que de vieux parents qui n'avaient plus qu'un rêve sont morts en attendant tous les jours sur la grève ceux qui ne sont pas revenus. On demande où sont-ils, sont-ils rois dans quelque île, nous ont-ils délaissés pour un bord plus fertile. Puis votre souvenir même est enseveli, le corps se perd dans l'eau, le nom dans la mémoire. Le temps qui sur toute ombre en verse une pluie noire, sur le sombre océan jette le sombre oubli. On s'entretient de vous parfois dans les veillées, main joyeux cercle assis sur les ancres rouillées, mêle encore quelque temps vos noms d'ombre couverts, aux rires, aux refrains, aux récits d'aventure, aux baisers qu'on dérobe à vos belles futures, tandis que vous dormez dans les goémons verts. Bientôt, des yeux de tous votre ombre est disparue, l'un n'a-t-il pas sa barque et l'autre sa charrue. Seul, durant ces nuits où l'orage est vainqueur, vos veuves au front blanc, lasses de vous attendre, parlent encore de vous, en remuant la cendre de leur foyer et de leur cœur. Et quand la tombe enfin a fermé leurs paupières, rien ne sait plus vos noms, pas même une humble pierre, dans l'étroit cimetière où l'écho nous répond, pas même un saule vert qui s'effeuille à l'automne, pas même la chanson naïve et monotone que chante un mendiant à l'angle d'un vieux pont. Où sont-ils, les marins sombrés dans les nuits noires? Ô flots, que vous savez de lugubres histoires? Flots profonds, redoutés des mers à genoux, vous voulez raconter en montant les marées, et c'est ce qui vous fait ces voix désespérées que vous avez le soir quand vous venez vers nous.